ke pietom phan choro lo nang litum da ke wang pot pini nang litum phan ke hang nang ko ka theke la pohelo atumi lo ne atumi dik lo ne la NGO APHLC pu nang chong hudun amen APHLC amen nang chong hudun atum ha la horijan anathulo ne pilone kedam amasi alatum boro atum pen mes kosari atum pen char de prat de lagani tum kadoi ta ili tum kadoi ta thek long hur lo Pherangke Agustin Kramsa si kai bong ke en papran lama thala boro pietum Agustin Kramsa phan ar de prat amat Agustin Kramsa tahala boro pie phan ar de dun du prat la pule lang no dak le son ke kachar dep ke la pu si ta chok chelo la ke ni tum ning dok de jok ta ning dok de muthela song bong la boro tang ho ka de tom hanta naga tang ho ka de tom handa ni li si longle pi bare pu si ki pu longle ki pi ke la ke longle ke jor po ili tum ka chini la pu border na tu ke la ke Agustin Kramsa se ke cho jor po lamang itum arjulong ur lo ka de ta la si eke market pu pin ni ta ke do ilo la so lamang itum arjulong labang ke ahok he ma labang ne li pudaming tum te sita labang ke chethan hur kai kita la pu akoi son bang ke longle jong si neli si kipi ulotante longle ahem phu ke Karbi Anglong Autonomous Council si ahem phu alang litum a permission ave pin ke jok sita longle ke piun e jok apana piun e ki jor sita a permission nangji until la bisaralam neli ke jor ho neli ke pio ho hala Autonomous Council Karbi Anglong Autonomous Council tum nang dodun clip pe pot lo anta a EM da Omor Singh Tisola Land and Revenue ke lande alang litum si abinong gen neli ke chopodun de pin lo da lage la non NGO APHLC pu chikrong NGO tu lapen ke Karbi Anglong Autonomous Council tum si lake hala non apata vepin pen atum hanse taka pedolo pata vepin esonalam aku pudang tu nangji laka pedoge lake council tum si pedolo forest arlota alang litum si pedolo alang litum yong si chini ponde eviction be po loklen klede lake forest area arlo pen ke la phange eviction claim nangji jong si forest village pu jong si declare clear pu lotante forest village pu declare to death apike arona thing men declare to death apike lage pedolong yi mene kali pedolong ji la bangke sita la non kedo bom bange forest village takali pu lotante alang litum eviction nangji lage jok amonit aphan sita melo lapen lason forest area lapen border longle bang encroachers tum han eviction nangji chot kali ke eviction nangji puge nili tum ki puge la sarkari along mane ahem phu ka ve adim along le an encroachers atum just sem met Bangladesh pen ke wang Bongo senas lapen Bihar senas atum hegui latunge tribal da kalilo latunge kang tribal area ren nang dudun longle latum han eviction nangji PGR VGR along le along pen eviction nangji pusi itu pubom lo latige non ningkan troxy ningkan nerkep tasu selo ni tu ningje han 2015 ningkan mansi ni tu 15 tasu selo arkom a 14 malom jakka se pen na itu ningje lo la bangke niliamata ningelo ketok mata pidun bom lo lagi alang litum pia polo eviction jete non la joy kilo la non
APHLC NGO tu alang litum haladak sikidam athema neliga chinia tenge along lega cherai kang tum ke Agustin Kramsar kom lama si haladak pan siki plum kang tum chok posipu alang litum pia polo la railway line king an bang cherai lap lo tribal kalietum si cherai lap lo lagai encroacher sai silo latum han plum nanji pu alang litum pia pot pu pede alang litum pia pot hala utor borbel long damra la VGR along lepen la bongo senas tum han plum et nangi pu alang litum pia pot pu pede alang litum hala kheronier long damra VGR along lepen la Bihar senas tum han plum et nangi pu pia pot pu pede alang litum personnel along le kacho Georgie porgom alang litum long si dolo te apo chu George le po alang litum la chu George long le de apo si aningi teacher bonon laga nili panai bok ya kam ke thanda ga lilo laga misa alam lo laga hok he alam lage kapachu be rata tum han kapachu be lage nili thuge long le thuge jog hana jor long le pin lang ning hok ta ke nam bo te nam long lu ke jor ba nge ni jog hana jor long le lang non am ta khot tia na thu ta jor long le ning hok ta jor long le nili ge akola tum pan do nangi wang nangi puta nili le ke pugali aprang si la tum nange dulu gen alang litum chini lo gen de nilitum non tribal unity kenangji puat hesi tribal tum an ke dak pe donang lap aprang men ge wang tang atu po banglata nona ko phi wang tu bong nai pule ni tu puali naga tu manta pulo nang tum aprang men si dak ke dolo po nang tum la ke dolong po seta nona phi wang tu et nangji po bang ni tum kroi krei po la ke ni tum putip lo la ke alang litum manta pen alang litum ta la ta kroi lo la solam ta do tip da anon si wang bom ji pulike pugali ako boro tum wang bom nang nelo pu neli ga prang da pulo dagle ninge chot kalia kokrojar ge do ta neli boro tum man pu lage athima boro tum peposi neli ge pu alang li tum han kang hon posi neli boro tum man wang bom nang nelo pu ko puso na kang hon atike BTC a area arlo Boro len arlo Boro tum ke bang pharo amuluk ang bong pen bang thom ke pra phive Boro atu halada amen si Boro len lo Boro len da lilo halada alang li tum yong si dak Karbi Anglong chot kali along ba pre dam tu bom lo polete halatum ke hada minority che plan tu bom le po adet kivir po halatum ta la si non la Boro tum dak nang e kat ware jong si akimi ta nang kat polete lage hala non BTC ka solai tum ke thek the pot la lage alang li tum ke thek the hala tum BLT accord la pen non api BTR accord pin ke to ke thek the pot alang li tum ta seta hala leson ka prelo alang li tum alam lo seta non amat ke netum APHLC abinong political party atunge netunge pulo Boro tum tribal tum an ke chelang pen nang idake do an tum ki aki miwang tu pole ni tung ki pukali la thoke aki miwang not pole putu aki mia tribal dagwang not pole ni tung ki pukali lage mujhe dak ke do an tum ke jongsi bongo se na tum jongsi dak dolong non second largest population no bongo se na tum hala tum jongsi dolong pudante itung tribal tum aprangmen ke do bom tum han donang ne pu pusi ligi pu me polage hala bongo sena tum Bihar sena tum ke tribal kali ala tum ke tribal areas nan dun nong le la peneli ke pu la ke Karbi Anglong seta Karbi Phanchot kali la ke athema tribal area posi ke pu la dak si dolo teo neli le ke ninje kali lo yo la dak si ke dolo paragraph 20 long si pulo tribal area pulo la ke seta a tribal area la dak bange Karbi Anglong pulo la ke amen si Karbi Anglong pulo la hello lake ala te bolong si dolo Karbi Anglong non ilitum yong si ilitum Karbi atum sensa sateng bang pharo muluk ang bong ilitum bang thom ke ra phobak si do non tribal ke do anatum chelang pet sita bang pharo muluk ang bong pen bang plikebra troxy bak si do pusi kadu ita ninggelo non chini lo bang plikebra troxy pulo tangte bongo sena Bihar sena tum bang wal non ke do bang pharong bong pen hala tum bang
phok ke ra ke thom le at lu hala tum si majority jong si ilitum bo tribal atum phan jong si ke phlung thu polo dante ilitum tribal tum ong emu chot po body ilitum phlung thu polo de hala so tribal dongge bongo sena bihar sena tum long si chelang dun thurong body election hota lason ki vitang lo 1992 ningkan ki vitang lo la bongo sena tu benar organization pusela mama ilitum karbi atum hanan bilong ama hala bongo sena bihar sena boro tribe naga kadowe kuki reng ma kadowe hada konru amat ilitum karbi atum han bilong amat 1992 ningkan pen ilitum election ke hai anta hala bongo sena bihar sena tum kape hai kang tung atum hansi ilitum pe hai bom lu hala tum kape hai kang tung ko pe pe hai kang tung lo athema hala tum ke bongo sena bihar sena tum han phlung na ji pupe karbi atum man ching hon he abidong ke karbi atum han minority ka penchong isi hala tum claim bom la po si hala tum hansi election pa pe hai bom ti kilo non ta yong si itung tribal ke do ana tum phan phlung nangi pulote hala bongo sena bihar sena tum no se alang litum chelang nun thu pet lepo chelang nun thu pet lote hala tum kape hai kang tum MLA MSC MP atum si ako hai thu lepo hala tum hai det lo te pilo je plan po bihar sena bongo sena tum hange phlung lelo hala tum si majority po council long ta hala tum si majority po athema council long ta nangai bongali bihari tum handa papi thu dun thulong et lo kente hala tum majority lo te hala tum resolution and po council lo Karbi Anglong po amenta terek nanji putukok po a resolution long ta aprang da kaninge tanglo ASDC CPIML kachari hut kaninge tanglo Karbi Anglong punang ne lake Dipu district pusi punangi pukaniye tanglo latu vivek po anke ko pulo ke plangi ke kache plangi bange Karbi Anglong po amena ta awe thunet po hokalam lo lake la bange do joji bange bongo sena bihar sena tu do joji la salam bange claim back po la sinom itum ka chingi na ya bange number 1 lo nilile la tum hanga pe do ta kalilo lake ako yong si nilita neliba ko nani ka manne tung si lai hu tum han wan bare pe do bare council tum te pe pasi do clip lonte alang itum si kame claim nang po government along le la pen forest along le la ke do long le eviction nang people eviction se alang itu eviction nang po la pen hala VGR along le along eviction nang po la pen la railway line king la bongo sena tum do tip la tum han eviction nang po people eviction se de la sini tum pubong lo only tribal tum han mon e pia pot lo la ke thang da gali la ke bongo sena tum a plan la ke tribal tum han pa chi chok pa ye theng nang pu la ke assam government si ke claim ko pia po si DGP arni si ke wang lo da la pen la APHLC NGO tum bang NGO che silam det pen la tum DGP han se ke tong dam pia pot lo kam ke du NGO phak asosi ke ron ji wo asosi ke ron ji wo kak si ke ron ji DGP police pi akam lage alam litum kam awele police akam alam litum apar la Assam police atum Assam government si kapin chong toy bongo sena bihar sena tum ar lodo dun si lake bidi budi ke pidun si alam litum la APHLC ka salam lake tribal atum bong pachi chok pa ye thengra Karbi atum han minority pa pe dukok nang puapat anke hala tribal atum akapreka tribal tum an bongo sena bihar sena tum long pachi patum dun et nang puapat anke election hudlate bongo sena bihar sena tum aning ke hang ateng man si election pa pe hai long po la pen chu 2021 aning kanta bongo sena bihar sena tum si ke hai lo ke hal sota BJP le ka hai gali det ke non ta lai anke ke claim ke BJP atum han si arisim ke en lo Bihar sena bongo sena atum pan bongo sena atum lake tuliram rong hang atum pan Omor Singh tiso atum han son la perhan la MSC ke do antum MLA MP atum pan anta la bongo sena Bihar sena atum si arisim ke en lo alang litum pan la pen non en APHLC
NGO APHLC tu amen ta nanga chong hudun la pe nanga chong hudun na tu malo Christian tu Bible along Ten Commandments along hukum kep along ta ka chong hu ke hen nupik la ke arnam kroi krip hata ka tok du non ge James Hansi ta Bible school ka po ke pasabang apu ke evangelist tulang missionary la pen hala Agustin Kramsa ta ili tum thek long lok a hem long Jesus calls ku si chibitan ge di Jesus calls a mission munit ke la Jesus to ke call lo ne a Jesus call pulete Jesus Christo ke hang pulo Jesus Christo to ke hang lo ne bong mo sa na to ke hang lo ne non ke naga che plan tho bang ke an ke non bang ke hala pitor ti su ta hala ta Bible school pen ke pasabang pubo la penala mohon ti su ta Christian munit pubo hala ta kong rong pi ke reverend tulang lagi reverend kong rong pi lagi reverend lagi missionary muni Christian missionary latung ke Christian latum hansi NC Christian la pen Karbi tribal latum han kapisung ya kamsi la bongosena atum RSS atum BJP atum ke claim la pen Assam government tu ke ar lo pensi ke rabdun cetorok la tu ke aku ke chain dun dah latum bidi ki pidun dah latum hel lagi la si ilitum inglong aratum an Karbi atum inglong aratum an ning dona ning ci biver nang po nilitum ka ning ci kangtum ke la po hello non hut tribal atum ang bong ka ci bohong ka he chok ka sat ta claim nang ni ilitum Bihar sena bongo sena tu me je chok nang pule ni tu puali jok pa de je chok nang de je theng nang ni sita tribal tu bong ka je chok ka je bohong akam ke la ke asap ta claim nang ni lehe no pick akam pu si ni tu pulo la hen lu ni tu ni pu kang tu no na itu nar yu yi te nar yu tame